Roton sobo. Roton kwrwi oro. Ajo tei kisa kok thangkha. Hwnkhe semano chwng rikha. Joto to maya. Survey report onusare chwng rikha. Relief. Huk mai kai ri kai. Abo hoknani committee khaini plus. Thank you so much. So, CM, EM kebo thwngya. Ang saichung dorbar khasima khasima. Sisa wngkha agini je government rok implement khemo system gothiya. Bai khe mole jemon huk khenani khe huk tangnani khe huk tangnani somoi ageno puisa mai nuna. Erpore kainani khe kainani ageno mai nuna. Kintu tangpaini poro mai nuna. Belai khe hambai, tini media ni through tei media ni bising tei ang Tiprasa amchaini joto lukurokni thani o, chini tini first EC meeting ni kok salaimani kok bwtang tei goselainamani bwtang rokno kisisa highlight khaiwani muchugo. Chini 4ta somoyo press meet khainai chini spokesperson tongo, chini EM, borom gwnang Animesh Debbarma, bo thungno briefing khainai, haiphano kisisa koyekta agenda ang sasiwano. Tini chwng Bubagrani uansukmung, chini Tiprasani thinang hwnwi chwng chongwi namani Greater Tipraland omo formation khainani bagwi chwng kaisa committee khanai hwnwi, tinini chini EC meeting o no chwng decision nakha. Teibo chini kwbangma Tiprasa amchaio twi nungjaknai manthokya wng tongmani no bahai khe daiti daiti chwng temporary pha wngthung, permanent pha wngthung solution khaima, bono bo chwng tini discussion khailaikha tei resolution nalaikha. Teibo tongo chini TTADC Police Act kwdwngma bosor wngwi, prai 24 bosor wngwi kwchai tongmani. Act wngjak, police bahini swnamnai hwnwi, ADC haphang hoite rajya sarkar tei governor ni thani rohorjak, kintu tabuk implement wngya kho. Obono daiti daiti implement khainani bagwi chwng tini decision nakha, governor ni thani, rajya sarkar ni thani chwng haini hai rohorlai phinai, rohornai. Omo kaisa decision najak kha implement khainani bagwi. Teibo tongo town committee, chini 18ta ADC amchaini jagano chwng location mark khainai tabuk decision wngya kho. Abo chwng town committee swnamnai hwnwi decision nakha. Tei bad baki je sajaknai tongmani kwbangmano chwng tini jadre por bisoirokno twiwi salaikha, omo main agenda tongmani. Aroni bisingo main agenda o chini joto Bengali medium school tongmani no chwng English medium khe convert khainai. Omo kaisa chini belai nangmani. Tani hinkhe chini Tiprasa rok English medium pororani bagwi rang kwbangma khoros khainani nango. Tini Bangla medium khe poriya. Chini Tiprasa rok jotono buini kok bai mano ma poribo, hinkhe English poribo hai, Bengali poribo hai, Hindi poribo hai. Hinkhe chwng sida sida chwng bobishoto chwraini thinang hamnai jai. Ingraji kokno no chwng important rwnai hwnwi jotono English medium khlainai hwnwi chwng decision nalaikha. Teibo kwbangma tongo, obo chini press meet wngnai 4ta jorao, nirok jotono media house rokno ang koio, o jagao phaiwi chini spokesperson tongo EM, borom gwnang Animesh Debbarma, boni thani teibo kaham khe nirok sai manai, tei kwbangma tongmani rokno jotono hambai, nirok naising tongdi chini press meet 4ta jorao. Hambai.